El día de hoy vamos a hacer slime. Acá tengo el otro slime que arreglé. Y vamos a hacer nuestros slimes. Mi hermana le tocó el café y a mí el verde. Solo nos queda el color negro. Y ahora, no se preocupen, chicos. Para cuando acabe este año voy a comprar más. Bien, chicos, vamos a abrirlos. Ay, mis dedos. Bueno, chicos, mi hermana ya lo abrió y yo no. Bueno, ya lo abrí. Y le voy a echar un poco de crema. Que se nos está quemando. Y esta vez los foaming llegan un poco más duros. Mi hermana ya le puso crema. Parece que está muda. Y acá está aquí está el foaming que se rompe, obvio. Mi slime ya está. No es cierto. Le faltan unas cosas. Ay, se me cayó. Bien, chicos. Ya ahora solo falta echarle crema. Y No, el mío ya está bien. no es cierto, le faltan más cosas. Como agua, jabón para los trastes o algo. Si no, se va a secar. Lo voy a abrir. Espérate. Ahí está. Ya le eché crema. Y ahora... Ahora hay que revolverlo. Bien, chicos, ya lo estoy revolviendo. Y miren esto. Faltan más cosas. Esto es un slime sin bórax ni pegamento. Necesitan foaming y crema. Ya revolví. Ya casi me está quedando. Bueno, chicos, voy a ir por una mezcla o algo, así que nos vemos ahorita. Mírenle, mi hermana. De yo le robé un poco. Yo le robé un poco. Tenemos un límite de 52 minutos, entonces vamos a revolver el de mi hermana con este. Miren. Ahí se ve la diferencia de color. Estoy jugando ya le eché crema. Hoy. Y una notificación. Tenemos un límite de 52 minutos. Pues el video no va a ayudar. No va a durar 52 minutos. Pues. Cuando venga, le voy a colgar el video. Bien, ya viene y lo voy a colgar también.
Ya vine y con el mismo ingrediente del otro día. Para atrás con limón. Voy a revolver. Con limón. Ajá. Esto va a funcionar. Ni sabe. Lo voy a echar un poquito. Y ya está quedando. Mira, ya está quedando, ya está Hasta venimos, chicos. Bien, chicos, voy a comprar más crema de bebé, así que en el otro video, ahorita vamos a hacer más crema para nuestros otros slimes. El mío ya está, chicos. Y hasta nuestro último slime vamos a mezclar todos, hasta nuestro último slime. Y mire, ya está quedando mi slime. Bien. El mío ya quedó. Escuchen. Shh, no haga ruido. ¿Escucharon? Está más suavecito que los demás. El mío ya casi me está quedando. ¿Cuál está más grande? A ver. Está más grande el mío. Sí. Y el mío está más pequeño. Y chicos, miren esto. ¿Qué es lo que estoy haciendo con mi vida? No, casi se me ensucia el pantalón. Nada más, un poquito de este. Un poquito más. Para el momento de revolver todo, a ver qué color se hace. Oye, ¿me pasas un cachito del morado, por favor? Ok. Tú sigue revolviendo eso. Ok, a ver si queda. No sé. Ah, mira, con este, el mío y el moradito, se hace como un rosita, miren. Un rosita se hace como un lila. Bueno, aquí se ve como rosita palo, pero en la cámara se ve como lila. Pero no. Miren. Odi, ya pásame un pedacito del morado, por favor. Voy a esperar. No sé lo que estoy haciendo. Miren esto. Tú sigue revolviendo. Ok. Vamos a ver con el... A mí le puse verde, una rosita y miren. No le puse nada. Es que le eché mucho de esa mezcla. Sigue revolviendo. Sí, revuelve. Te vamos a dar un poquito de azul. Es lo único. Mira. Ay, ya dame de verdad del morado. No, el morado no. Bien. Oh, ya está quedando un poco, ya está quedando. Viene el azul. Poco a poco. El azul es el más chiquito y el azul es el más grande, pero pues yo no. Es chiquito. Y ahora el más grande es el moradito. Uy, ya está quedando mi slime, ya está quedando, miren esto. Ya está quedando. Yo solo le sigo revolviendo. No, así no. Ya revuelvo más. Chicos, ya está quedando mi slime. Ponlo en la mesa. ¿Y si se ensucia? A ver. Ya. Ya está quedando mi slime. Ya quedó. Sí, pero... Ahora quítatelo de las manos. Ya quedó mi slime, chicos. Y casi se me pega en el pantalón. Ja. Esta mezcla sí funcionó, solo le tenía que poner un poco de slime feo o algo. O esta mezcla de jabón para trastes. ¿Qué naranja quedó mejor? Porque este es como cremita y este es naranja, miren. El mío quedó cremita. Uy. Chicos, vayan dejando su like y suscríbanse, por favor. Ya casi llegamos a los 200 suscriptores. Ya casi llegamos a los 200 suscriptores. Por favor, suscríbanse. Miren, van a ver que este es mi piel, miren. Me pongo este aquí, me hago así
Miren, es como un color de piel. Ujú. Casi no se nota. Parece que tienes arrugas. No manches. No manches. Lo puedo poner de mascarilla, miren. Ujú. Igual el slime quita mucho la suciedad. Es como la base. Miren. Chicos, ya quedó mi slime. No, en serio, un poco de base esto, miren. Ya quedó mi slime y este slime es sin bórax ni pegamento y fácil. Cosas que tienes en tu casa. No más que una cosa que tienes que comprar es foaming. Solo compra un foaming, lo venden. O si no, no sé si tengas papelería o algo. Foaming moldeable. Miren. Y necesitas jabón para trastes, polvo en polvo o jabón para trastes líquido y revuélvelo con un poco de limón. Y va a quedar. Y después mézclalo con un slime feo que tengas. Y listo, fácil. Miren, eso es como una... Bueno, eso lo puedo poner como de base, miren. Tiene mucha cobertura, miren. Y es fácil de quitar. Ahora nada más esto y le quitan la semilla. Chicos, ya quedó mi slime, miren esto. Y suena. ¿Escucharon? Ya me lo quitó todo, Sofi. Abajo. Abajo, por acá. ¿Ya? Ya. Que casi no se nota. No manches, es como tu color de piel. Bien, listo, chicos. Ya quedó mi slime. Y así quedan nuestros slime, chicos. Y luego vamos a hacer el último slime. Y para que cuando acabe este año voy a hacer más slimes. Vamos a hacer ese slime negro. Y cuando lo terminemos vamos a mezclar todos los slimes. Así que comenten en mi último video que hice en Shorts. Si no saben qué es Shorts, es uno de los videos pequeños. Uno de los videos pequeños. Short. Shorts. Bien. No sé, quiero revolver estos. Y chicos, vayan comentando en Ya el sé. último video. Vamos a revolver este con este. El azul con el verde, ¿ok? Sí, pero primero, después de eso, vamos a hacer el slime negro y vamos a mezclar todos. Así que lo vamos a revolver. Ok. Ya mi hermana revolvió un poco de azul con morado. Pero el morado sigue de su color. Y chicos, vamos a hacer el slime negro. Vamos a hacer el slime negro. Yo revuelvo el verde con el azul. Ok. Bien. Y vamos 3, a revolver. 2, 1. Pues sigue del color. Sigue como color pielecita. Miren. Está verde. Se hizo color piel. Se hizo verde. Ahora revolvemos este con este. Sí, pero espera. Hay que hacer el slime negro. No, así. Bueno, Ah, es como un árbol. sí es como un árbol. Bien, un árbol. Un árbol chafa. ¿Qué color? Va a quedar verde, va a quedar Vamos a verde. hacerle rápido. Estoy No. segura que va a quedar verde. Vamos a hacerlo rápido porque me tengo que ir a limpiar el patio. Sí. Que ahorita estamos haciendo este video mientras limpiamos. Mientras limpian.
Así que por eso lo estamos Mira intentando cómo hacerlo quedaste. más rápido e intentar. Bueno, ya me voy a limpiar el patio. Ajá, y ustedes se quedan No conmigo. revuelvas estos. Ok, ahorita nos vemos, chicos. Bien, chicos, ya estamos acá. Suenan unos pollitos, ahorita vengo, voy de chismosa. Ya volví, chicos, y me confundí. Pensé que eran pollitos que trajo mi papá, pero no. Eran los pájaros que andan afuera de mi casa. Es que tenemos muchos árboles y por eso. Bien, chicos, ya vamos revolviéndolo. Vamos a revolverlo bien, porque mi hermano no lo revolvió tan bien como lo pensé. Chicos. ¿Se están dando cuenta? Ya tenemos dos grandes. Pero el más grande es este, nomás que se está derritiendo. Hola. Miren esto, chicos. Ay, le voy a subir mis mangas. Y miren esto, chicos. Si siguen atrapados acá, este video va a durar 25 minutos. O menos, como 20 o como 18. Miren estos. Y miren, chicos. El único foaming que nos queda es el negro. Pero lo vamos a mezclar con un poco de esto. Pero en el otro video. Miren esto. Esto es espectacular. Miren esto. Es que mi hermano está jugando con papá. Sabe feo. Y miren el slime que hicimos. Este slime lo pueden hacer en sus casas. Y si no tienen, y si tienen foaming y esta mezcla, no le echen mucha de esta mezcla. Échenle crema y esta mezcla al foaming y va a quedar bien. Y si le echan mucho de su mezcla, solo échenle espuma de afeitar o échenle un slime feo que tengan, pero que no sea tan duro, No sea tan duro. Bueno, sí, un poco duro. Y, o si no, échenle agua. No, mentira. Mentira. Va a quedar. Se va a derretir todo. Pero después, si quieren, le van a echar naranja. O espuma de afeitar. O crema, pero que no sea de bebé. Crema que no sea de bebé. Por eso yo no le eché crema, sino que le eché uno de mis slimes para que no se hiciera